Tere! Siit tuleb video, kus ma üritan demüstifitseerida õmblusmasinaid. Nimelt, ühtepidi on minu kätte kogemata sattunud päris mitu õmblusmasinat hetkel. Ja teiseks ma panin tähele, et selliseid nõukogudaegseid masinaid kiputakse jäätmeelama viima, välja viskama. Et kindlasti selle taga on osalt see, et inimesi ei huvita mingi õmblemine. Aga seal võib, ma kahtlustan, osalt olla ka see, et need oskused on ununenud. Et minul oli see õnn, et minu peres anti need oskused põlvest põlve ja mina kuskil, ma arvan, 8-aastasena lasin oma nukuriideid singeriga kokku. Ja minu jaoks on see täiesti loomulik, et kuidas õmblusmasina niit peale läheb ja kuidas ta töötab. Aga hiljuti sain ma ka aru, et mitte kõigi inimeste jaoks ei ole see sama iseenesest mõistetav. Kuidas õmblusmasinaga töötada. Võibolla on ära ununenud, mis käsitöötunnis õpetati. Võibolla, kuna meil koolis on ju sooline diskrimineerimine kauses, ei ole keegi sulle vaevunudki kunagi õpetama. Ja ma mõtlesin, et ma proovin seda lünka natukese täita. Et ma tõesti ei ole mingisugune ekspert õmbleja. Ma ei saa ka väita, et ma oleksin kuigi kirglik õmbleja viimase 10 aasta sees, varem natuke rohkem, aga masinad, mulle meeldivad masinad ja ma ei saa oma mõistust enam lahti selle teema küljest, et mis mõttes inimesed viskavad sellised asjad minema. Nii, esimeseks võtsin ma ette selle masina, see on selline väga, väga klassikaline tüüp, tema nimi konkreetselt siin on BMC2M. Ta pärineb meil aastast 74 paperitükikese järgi siin, aga ühesõnaga tema on meil umbes hakkab 50-aastaseks saama, aga see mehaanika siin sees on ülimalt sarnane ka 100-aastaste singeritega näiteks, et selline täiesti klassikaline masin ja kõige lihtsama käsi vändaga. Ja nüüd ma siis näitan, mis me teeme, kui me oleme pööningult sellise masina leidnud, kuidas me kontrollime, et ta on töökorras, võibolla ta ei olegi töökorras, väiksemad puudused saame likvideerida ja kuidas me ta siis esimest korda tööle paneme kõik need niidid külge ja seadistused õigeks. Esimene asi, mida selle tehnilise kontrolli ja õlitamise jaoks teha tasub, on võtta ta selle alumise kasti küljest lahti, et ta küll kui siin see naga eest ära võtta, siis ta niimoodi hingedega osaliselt tuleb välja, et kergema õlitamise jaoks pääseb siia niimoodi kaligi, aga see on võrdlemisi ebamugav selline ümberkukku vasend, et minu mõelest on siin targem keeratada sellili. Ja siis siit saab kruvikeerajaga need hinged lahti võtta ja masina sellest kastist eraldada. Esimene asi masinast, mis me tahame tükkideks võtta, on süstik. Süstik on siin otse selle nõela all ja et sinna ligi pääseda, kui nüüd selle masina pani ära hoolikas inimene, siis siin nõela all on üks selline lapp ja et seda lappi kätte saada, kõigepealt siin masina taga on hoob, no siis pressjala tõstmise hoob. Me liigutame selle hoova ülesse, siis kaheharuline pressjalg tõuseb ülesse. Ja siis nõel on ka veel seal lappi sees, et nõela ülesse saada, keerame me siit hooratast, aga hoolikad inimesed jällegi võtavad hoorata võlliküljest lahti, ehk siis praegult ta ei liiguta meil nõela, aga siin hoorata keskel on üks keeratav nupp ja kui ma selle nuppu teise asendisse keeran, siis hooratas ühendub võlliga ja kui ma seda keeran, siis tuleb nõel ülesse ja tuleb, saame selle lappi siit vahelt ära. Nii, nüüd siit käib selline luuk lahti, et tava juhtumil, kui see karp on siin ümber, siis selle luugi kaudu käib selle pooli väljavõtmine sealt süstikust. Nii. Siin on siis selline pooli hoidja ja et seda kätte saada, tal on selline hingega julja. Tõmbame selle julja niimoodi lahti, võtame sellest hingega juljast kinni. Ja tema tuleb siit välja. Et see, millest ma kinni võtsin, on siis see liikuv osa siin.
Nii. Ja kui me oleme selle pooli hoidja sealt välja võtnud, siis me tahame siit asju tükkideks võtta, sest siin vahel võib olla suhteliselt palju tolmu ja see oleks tark välja võtta. Nüüd, et talle pealt poolt ligi saada, saame me kruvikeerajaga keerata need kaks kruvi lahti. Selle jaoks on hea, kui on selline lühikene kruvikeeraja. Tavalise tööriistakarbi kruvikeerajaga võib ta natukese raskesti ligipääsetav olla, et mõnikord tõmblusmasinatel on kaasas isegi need lühikesed kruvikeerajad. Nüüd, ainuke asja on, et poldid nii panna, et nad laua alla ei veere. Et õnneks õmblusmasina puhul sellist tõenäosust eriti ei ole, et võtad asju lahti ja pärast ei tea, no, milline polt kuhu käis, sest kõik poldid on oma vahel erinevad. Nüüd võtame selle siit pealt ära. Nii, see plaat peab siis olema sükkene ilus ja läikiv, et kui ta on pealt poolt mingisuguse mäksiga koos, siis kindlasti tasub küürida nii puhtaks kui võimalik, sest ta peab olema libe. Nii, ja nüüd selle masina mina juba puhastasin eelnevalt ära, aga üldjuhul siis siin, nende hammaste juures, siin võib suhteliselt palju tekstiilikiudusid olla, need tuleks kõik välja kookida. Selle jaoks on hea mingisugune pintsel, see pintsel oli ka ühe õmblusmasina kaasas, aga kui sellist ei ole, siis võtad mingi karmikarvalise värvimispintsli. Ja siis puhastad siit kõik välja. Nii, järgmine. Ma tahan seal veel rohkem asju lahti võtta. Keerame ta selili. Ja siin selle masina puhul on siis selle kruvikesega kupatus kinni. Teeme selle lahti. Kukuvad mingid tükid maha. No, igaks juhuks võid pilgu peale visata, mis pidi need tükid siin olid. Tuleb selline plastikkõik välja ja siis tuleb siit selline tükk välja. Et see on üks väga tähtis tükk õmblusmasinast. Selle puhul tuleb nüüd siis tähele panna seda, et tal on siin selline küünis. See küünise ots. Kui siin on mingisugused täkked nõelast, siis see on halb. Et õmblusmasina remondimehed lihvivad nad alati võimalikult siledaks need osad, sest see osa puutub konkreetselt niidiga kokku. Et tema pöörleb siin, võtab selle küünisega ülevalt tuleva niidi aasa ja keerab edasi ja siis niid libiseb üle tema ja libiseb ka üle selle asja pealmise poole ja siis need kaks peavad olema nii libedad, et neid sinna kindlasti kinni ei jää. Nii, siin vahel oleks ka hästi palju tolmu, kui ma ei oleks seda juba eelnevalt ära puhastanud. Siit siis ka pintsliga ja kui vaja, siis mingi teraristaga kõik sugus sodi välja. Nii, ja see on siis esimene asi, mida tahame õlitada ka õlitamiseks. Tuleb kindlasti kasutada õmblusmasina õli, et mitte mingisuguseid kompromisse selle osas ei maksa teha. Tasub täitsa kuskile õmblustarvete poodi minna ja sealt osta mingi õige õli. Ah jah, ja kui nüüd juhtub, et see õmblusmasin on kuidagi väga, väga kehvas seisus, et väga raskelt käib ringi või katsud ja saad aru, et õli on kuidagi kleepuvaks muutunud, mis tõenäoliselt tähendab, et keegi on sinna valet sorti õli pannud, siis tuleks teda puhastada. Puhastamiseks need õmblusmasina remondimehed, kellel on YouTube'is videosid. Vene keeles on neid palju. Ma ei saa vene keelest täielikult aru, aga ühteist ma olen sealt infot siiski suutnud koguda. Nemad kasutavad puhastamiseks petrooliumi ehk keroseeni, mida meil müüakse vist lambiõli või laternaõli nime all. Ma ei välista, et laternaõli nime all on veel mingisugust muud juraga müüa, aga üldiselt kui minna kuskil ehituspoodi ja vaadata see laternaõlide
riiul läbi, siis äkki mõne pudeli pealt leiab vihja, et see tõepoolest on petrooleum ehk keroseen. Et nii. Ja siis see keroseen on siis lahusti, mis siis peaks selle kleepuvaks tõmbunud õli maha nagu pesema. Ja kindlasti ei tasu seda teha mingis poonitud laua peal, vaid ikkagi kuskil, kus mustust tohib tekitada. Nii. Nüüd selle asja ma nühkisin lapiga leikima, nii hästi kui oskasin. Täkkeid ei tuvastanud õnneks. Ja siis nüüd selleks, et tema seal liikuda saaks, tal on üks pind, mis kindlasti käib vastu teise asju, on see ümmargune pind siin. Et siia peale kaks mingit väikest piisakest oli. Oi, palju sai. Siis selle esimene külg käib seal vastu plastikut ja selle tagumine külg käib vastu metallist osise. Ehk siis see serv kõik kergelt õliseks ja pistame selle siia tagasi. Nii, ja nüüd võib kokku lappama hakata. See asi käis siis nii pidi, et siin pool on näha, kus ta nagu nühitud on. Nühitud pool sinna. Siis see hoidik siia peale. Ja mis selle osaga veel võib olla, selle konkreetse masinaga oligi. Eelmine omanik oli ta seisma jätnud niimoodi, et vändast keerates masin nagu ringi ei käinudki. Ja milles siis probleem oli, selle küünisega asja, mis ma ennist välja võtsin, selle ja selle välimise kompunni vahel oli üks jäme niidi tükk. Et see masin ei taha õmmelda jämeda niidiga. Ja siis see niidi tükk oli sinna võibolla valesse kohta sattunud, aga ta oli nii jäme ka ja siis ta oli kogu seda asja kinni kiilunud ja siis omanik oli loobunud sellest masinast. Et siis jah, sealt võib nagu avastada probleeme, mis siis on lahendatavad. Ja kui töökäigus midagi kinni kiilub, siis tasub ka see sama protseduur teha siit lahti võtta, kontrollida, et midagi vahel ei ole. Et kui oleks manuaal, siis manuaalis oleks joonistatud ilusti, kuhu õli tuleb panna. Minul selle asja manuaal ei ole. Aga mis on kindel vihje, on sellised väiksed augukesed. Kus on auk, sinna pane õli. Aga siin on ka kohti, kus ei ole augukesi. Et kõige parem on, ma teda natuke kergitan ja ajan liikuma need asjad, et lihtsalt vaadata, kus kohas toimub liikumine ja kus mingi võlli ots on, mis liikumatu osa sisse läheb, sinna panna õli. Ja teine asi, siin on kaks sellist kahvlit. Siin on üks kahvel, mille vahel, mis käsi sõidab. Ja teine kahvel on siin otsas, siin üleval. Et nende kahvlite hõrduvatele pindadele siis ka õli. Nii, ja siis kui see alumine pool on õlitatud, ülemises pooles on ka kohti, mis vajavad õlitamist. Esiteks siin on sellised vilditükid sees, siia võib täitsa mitu piiska õli panna. Kui see vilditükk on miski pärast kadunud või sul on sõike masin, millel ei ole seda, siis pane sinna natuke vähem piiskasid, aga umbes samasse kohta peaks natuke õli panema. Siin on see poolimise seadeldis ja temal on siin väike auk, kuhu tuleb õli panna. Siis siin on üks auk, kuhu tuleb õli panna. Nüüd nende aukudega on siuke lugu, et siin taga on selline luuk. Ma keeran selle kruvi lahti ja luugi eest ära, siis hakkab näha olema, kuidas siin on sellised kepsud käivad üles alla.
Ja nüüd siis selle kepsu puhul, mis läheb kokku selle kõige suurema auguga siin üleval, tuleb liigutada ta ülemisse asendisse ja siis ülemises asendis satub tema meil selle õlitamisaugu alla ja siis selles asendis võtame ja tilgutame siit ülevalt august õli sisse. Siis satub õli õigesse kohta. Selle teise puhul ma ei näe, et augu alt nii väga minema pääseks. Et siit august võib vist igal ajal õli sisse panna. Nii, ja siin on ka veel mingid augud, kust saab õli sisse kalata. Ja minu meelest siin all nii naljalt ei lähe ka need asjad kaugele ja ei jää ilma õlita, kui sealt tilgutada. Idee poolest selle külje saab siit maha võtta, aga mina ei ole veel aru saanud, et see eluliselt tähtis oleks. Ja siis asi, mis ma igaks juhuks veel räägiksin, siin on see niidi pingutustaldrikud. Ja nendega vahest on siuke lugu, et keegi on nad lahti võtnud ja pole osanud õigesti kokku panna. Siis ma igaks juhuks näitan, mis järjekorras nad kokku käivad. Siin kõige peal on siis mutter. Sellel masinal on lihtne, lihtsalt keerates tuleb see mutter maha. Siis tuleb siit üks pedru. Ja siuksed asjad. Et keegi võttis lahti ja ei osanud tagasi panna. Võib juhtuda. Nüüd esimene asi, mis tagasi läheb, on see. Ja tema läheb sellist pidi, et see tagumine konks siin satuks pesasse. See on taga. Vaat siin all täpselt on siuke pesa, kuhu see kinni jääb, kui me ta nii paneme. Nüüd siin all on veel selline vedru. Et kui see vedru on väga nõrk või väga pingul, siis võibolla ta on üks keerd liiga palju või liiga vähe siin ümber võlli. Et võid proovida seda vedru ka kohendada. Ta peab kerget vastupanu siin osutama. Nii, selle paneme siis nii pidi paika, et tema ei keerdu meil. Nii. Teisena läheb üks nendest niidi taldrikutest, kaks ühesugust on siin. Lähevad niivisi kokku, et siia prao vahele saab siis kergesti niidi lükata. Üks ühte pidi, teine teist pidi. Nii, ja siis on selline julja, millega on kõige lihtsam eksida. Aga see julja peab nüüd minema siia niivisi, et tekib selline pesa sellele vedru jämedamale otsale. Ehk siis, kui me teistpidi paneks ta, siis te vedru üritaks maha libiseda, aga praegult see vedru on seal nagu pesas ja ei lähe kuskile. Ja lõpuks siis keeratakse see mutter peale. Ja üks tähelepanek, et kui see jala tõstmise hoob on üleval, siis ta natukese peaks lükkama need tadrikud veidi laiali ja kui ta alla lastakse, siis peaks laskma seal vedrul nad kokku lükata. Aga selle masina puhul see on vaevaimata osutades. Nii, ja mulle tundub, et ma olen kõik tähtsad asjad ära rääkinud. Nüüd saab siis selle plaadi siia tagasi panna. Veel nendest kruvidest, et kui need kruvid on nüüd väga sodiks keeratud, et kruvikeera on seal libisenud ja nad sakiliseks teinud, siis tasub vaadata, kas leiad viili või liivapaberi, et nad uuesti siledaks teha, et see kangas siit ikka libiseks. Nii, ja nüüd, kus siis kõik need hooldustööd on tehtud, peaks siis vändast keerates see masin võrdlemisi kergesti käima. Et mul on tunne, et see masin mul kõige ideaalsemas korras ei ole. Mu ema Singer käib natukese nagu vist kergemini ringi, mul on tunne. Aga ta on siiski täiesti kasutatav. Okei, ja kui sa nüüd said oma masina ilusti ringi käima, siis on põhjust proovida õmblemist. Esimene tegevus, mis me peame siis enne õmblemist tegema, on niidi saama pooli peale. Pool on selline plastikust või metallist
selline väike niidirull ja tema käib meil siis selle jupi sisse sinna alla. Nii, poolimine selle jaoks on siin masina küljes oma seadeldis olemas. Paneme niidirulli siia hoidikusse. See poolimine käib erinevatel masinatel erinevalt. Mõnel see niit on oma tavalises kohas, mõnel liigub teise kohta. Nii, siis et pooli peale see algus ära teha, ma teen mõned tiirud selle. Mõned tiirud niidi otsaga ühes suunas ja siis selle pika niidi poolega veel mõned tiirud peale, et ta lahti ei tuleks, et algus oleks kinni. Nii, nüüd see pool läheb selle asja peale siin. Ja siin on üks naga, et kui ma nüüd keeran seda võlli, siis mingi hetk see naga peaks pooli sees leidma omale pesa ja klõpsti läks see nagu niimoodi, et ta on jäigalt ühendatud selle võlliga. Nii, ja nüüd, kui ma vajutan siia peale, selle kaa peale, siis kogu see mehanism liigub sinna vastu seda hooratast. See metallitükk tuleb siia pooli külgede vahele ja niimoodi on see valmis. Nii, ja siin on siis selline niidi hoidik pingutaja. Panen selle niidi siit vahelt läbi. See ka võib olla erinevatel masinatel üsna erinev. Mõnel on siin veel mingi mehanism, mis jaotab seda niiti. Mõnel ei ole. Nii, ja siis oleme valmis. Ja nüüd, kuna meil seda nõela ei ole vaja liigutada, kõike seda, mis masina sees ei ole vaja kaasa vedada, siis lahtiühendamise nupp on mul siis lahti. Ja liigutan siis üldiselt ainult seda hooratast. Ja hooratas siis liigutab pooli. Ja kerib. Vända liigutamine nii õmblemisel kui ka poolimisel käib alati ülevalt taha. Eest ülesse, ülevalt taha. Niipidi. Et üldiselt õmblusmasina vänta nii naljalt teises suunas ei liigutata. Nii, ma ei teha siia väga palju seda niiti praegult poolida, sest ma ei kasuta seda valget niiti nii väga palju. Aga kui nüüd teha seda piisavalt kaua, siis see pool hakkab täis saama ja see niit surub vastu seda metalljuljat ja kuskil on mingisugune punkt, kus ta lükkab ise ennast lahti, hopsti klõps ja siis saad aru, et nüüd aitab. Või siis vaatad silma järgi, et see pool võib enam vähem ligemale nende külgedega tasa olla. Nii, oletame, et me poolisime selle nüüd täis. Ma teen siin näidist. Võime selle ära lõigata, see tuleb siit lahti. Selle niidi võime siit ära korjata ja õmblemiseks panna. Ülemine ja alumine niid peaksid olema sama jämedusega õmblemisel. Et ei tasu päris suvalisi kombineerida. Nii, ja nüüd see pool läheb meil selle julja sisse. Ja ma ei saa selles olla 100% kindel, sest mul ei ole selle masina manuaali. Aga ühe teise masina manuaalist ma vaatasin, et tundus, et pigemini see niit tuleb siit nagu, kui ma võtan paremasse kätte pooli ja vasakusse selle, et siis see niit tuleb siit niimoodi ülesse. Pistan selle pooli siia sisse, siin on üks tillukene pragu. Niit läheb siia praku, siis see niit läheb ühe plekkitüki alla ja siis ta läheb edasi mõõda plekkitüki alust. Ja kuskil peab olema mingisugune pesa, kus ta siis loogiliselt välja tuleb. Teise poolt. Nii. Ja see saba võiks siin jääda selline 10-15 sentimeetrit. Niivisi. Nii, nüüd see süstik peab minema siia alla. Tõmbame see luugi lahti. Ma praegult ei pannud seda kasti tagasi, aga kui kast on ümber, siis samamoodi siit luugi kaudu. Süstikust saab siit kinni võtta sellest hingega lahti käivast asjast. Ja pistetakse see sinna pesasse. Ah jah, mul on täiesti valesti see, et nõel on alumises asendis. Nõel peab ülemises asendis olema. Seega keeran selle peavalli hoorata külge kinni ja liigutan seda hooratast, et nõel läheb ülesse. Nii, ja nüüd kus nõel ees ei ole, siis see süstik läheb siia. See naga, mis tal küljes on, see läheb umbes ülesse. Seal on pesa ka näha. Ja nüüd, kui ma sellest hingega asjast lahti lasen, siis
siis ta peaks niimoodi sinna minema, et kui ma kuskilt mujalt teda logistan, siis ta välja ei kuku. Et tal on siin väike lukustusmehanism. Et välja tuleb ta ainult siis, kui see hingegaasi lahti tõmmatakse. Nii, nüüd see niidisaba. No, võib jätta selle luugi lahti, aga sama hästi võib selle niidisaba sinna alla visata ja luugi kinni lükata. Nüüd paneme peale nõela niidi. Selleks siis niidirull käib siin masina peal. Sellest nagast läheb esimesena läbi. Siis läheb alla ja nende niiditaldrikute vahele, need kaks ühesugust taldrikut, sealt vahelt supsti ja siis väljast poolt, sest nüüd tagasi tulles peab ta minema selle haagi taha. Nii, on näha. Nüüd läheb natuke allapoole ja siin on see traadist haak või see vedru küljes olev haak. Nüüd ta läheb sellest vedru haagist läbi. Niimisi. Ja nüüd on siin see selline liikuvasi. Niidi tõmmik on vist selle nimi. Et peale seda vedru haaki läheb ta läbi niidi tõmmiku. Nüüd siin allpool on sellel masinal siin üks niidi selline juhik. Paneme siit läbi. Siis järgmine niidi juhik on temal siin nõela juures. Nii, on seal ka. Ja lõpuks tuleb siis niit saada läbi nõela silma. Mis minul käib niimoodi, et niit suust läbi märjaks, siis lõikan vahetult enne teravate kääridega otsa ära ja ajan ta siit läbi. Aga võib kasutada ka neid nõela niidistamise abivahendeid on täitsa olemas. Ops. Niimoodi, saime ülemise niidi enam vähem paika. Ja nüüd viimane trikk on saada alumine niit ka sealt ülesse tulema. Ja see käib niivisi, et ma panen selle ülemise niidi, tõmban ta veidi pikemaks. Mul on tunne, et mu niiditaldrikud on natuke tihked. Keerame rohkem lahti. Ühesõnaga, need niidid õmblemist alustades ja siin kõike tehes võiks olla sellised 15-20 cm pikad. Tõmban selle ülemise niidi sinna tahab poole ja nüüd hakkan hoorattast siis keerama, et see nõel läheks alla. Nii, esimesel korral ei töötanud, aga teisel korral soobsti. Ta võttis endaga kaasa selle alumise niidi. See teine aas on siin alumine niit. Ja nüüd ma sikutan selle ka siit välja. Tõmban ta sutsu pikemaks. Ja siis mõlemad käivad siit selle presta alla alt ja tahab poole. Tõmblemist alustades käivad nad ka seal tahab poole. Üks tähtis asi, ma ei tea, kas te panite tähele, kogu selle aja, kui ma siin tegutsesin, mul see presta alt oli üleval. Ja ka siis, kui ma mingeid asju siin seletasin ja näitasin, ma ei lasknud teda päris alla. Et selle osas tuleb teadlik olla, mis asendis see tald on. Ja selle ajal, kui me mingeid asju siin teeme, paneme niiti, värki, on parem ta üldjuhul hoida üleval, siis need niiditaldrikud seal taga on vabamad ja me võime julgesti seda hooratast liigutada, sest mida on oluline vältida, on hoorata liigutamist selle ajal, kui presti ald on otse vastu neid alumisi hambaid. Et kui ma nüüd liigutan seda talda, siis et hambad käivad niimoodi tsük-tsük. Ja kui mul siin midagi vahel ei ole, ei õmblustööd ega seda lappi, siis nad kriibiksid selle talla alumise poole ära, aga talla alumine pool peaks olema võimalikult sile, et kangas seda mööda libiseda saaks. Ja siis sellepärast ongi hea tava see, et kui midagi toimetad, siis see tald on üleval. Kui masin pannakse hoiule, siis pannakse siia lapp vahele ja tald alla, sest siin on üks vedru, mis hoiab seda talda madalal,
ja seda vedru ei maksa välja venitada sellega, et ma ta hoiule paneksin niimoodi lahtises asendis. Nii, ja lisaks hoiule panemisel siis lastakse ka nõel sinna lapi sisse, et siis on veel kindlam. Ja siis keeratakse lahti see hooratoja võlliühenduse mutter siin. Aga rääkides veel nendest hammastest siin, mis siin talla all liiguvad, nende kõrgus on reguleeritav. Sellel masinal on siin selle koha peal see nupp, kus siis vene keele N näeb välja nagu meie H-täht. Ma arvan, et see tähendab normaalne või midagi säärast. Et üldjuhul võiks ta siis olla selles has või N asendis. Minu aru saamist mööda see keskmine asend on õhukeste kangaste jaoks. Et siis nüüd peaksid need hambad natuke vähemselt välja ulatuma oma liikumise ajal. Ja siis V või siis meie jaoks B on siis selline, kus nad on nii madalal, et nad ei ulatugi sealt praost välja, ehk siis nad on siis juurselt välja lülitatud. Aga jah, üldjuhul paksema kanga puhul võiks see siis olla asendis N. Ja et jõuda nüüd lõpuks selle päris õmblemiseni, siis räägin veel pistepikkuse reguleerijast, mis on siis see kang siin, selle masina puhul. Need natukese erinevad eri masinatel. Aga kõige pikem on siis umbes 4 mm piste. See kang siis käib siin allservas või allpool keskkohta, et pistepikkust reguleerida tavalisel õmblemisel. Ja masinat saab ka tagurpidi käima panna, et need õmbluse otsad ära kinnitada ilma sõlmesid käsitsi tegemata. Ja siis selle jaoks see kang läheb üles, et kui ta läheb üles poole, siis ta nagu peegelpildis läheb aina pikemaks pisteks tagurpidi. Ja siis siin on selline liikuv plaat, millega saab siis enda jaoks nagu ära piirata, et ma ei tea, tahan teha 2 mm pistet ja siis tahan, et tagurpidi piste oleks ka 2 mm, siis ma lükkan selle plaadi siit vastu oma kangi ja keeran kinni. Ja nüüd, kui ma tahan teda tagurpidiseks, siis ta ei lähe pikemaks ja saan, oi, see päris täpne ei olnud, see jäi küll rohkem 3 mm peale. Aga idee poolest, jah, see peaks siin nagu need kaks otsa ära piirama, et teatud vahemikus ainult saad siis lülituda selle edasi ja tagasi piste vahel. Nii, allpool siis on see tavaline õmblemise pool. Õmblemist alustades keerame oma hooratast see nii, et nõel on üleval. Siis vaatame, et need niidid hoiavad sinna tahapoole. Kui ta nüüd jäi sellisesse asendisse, et alumine niit on seal, või tähendab ülemine niit läheb sinna auku, ja on seal kinni, siis me saame seda hooratast veel keerata, kuni ta lahti laseb see niidi. Ja prestald on hetkel üleval. Paneme selle õmblustöö siia jala alla, sinna, kus tahame alustada. Laseme prestalla alla. Siin tuleb siis ühe käega hakkama saada, ehk siis võiks olla nõeltega kinni või lausa traageldatud see töö. Et lihtsam oleks õiges kohas juhtida. Praegult mul on see pistepikkus võrdlemisi lühike. Ja hakkan vändast keerama jälle niimoodi enda poolt ülesse. Nii, ja nüüd ta läheb seal. Ja kui ma tahan nüüd seda ära lukustada, seda õmblusotsa, siis ma lülitan sellest pistepikkuse regulaatorist tagurpidi käimada. Ja väntan samas suunas nagu ennegi, enda poolt ülesse, aga ma siin liigub hoopis tagurpidi. Ja kui niimoodi kaks korda üle selle ühe koha teha, siis ta ei saa enam hargneda. Nii. Ja alati tasub teha sellised proovitükid sama niidiga, millega mitte ainult niidi, vaid ka sama materjaliga, millest õmblema hakkad, et see piste pingsus õigeks reguleerida. Et praegult kuidagi õnnelikult on
näeb ta mul mõlemalt poolt ühesugune välja, aga kui näiteks altpoolt paistaks, et mingisugused ülemise niidi otsad kuidagi turritavad välja, siis ma peaks seda niidi pingeregulaatorit kõvemaks keerama, seda mutriga asja siin. Ja kui vastupidi alumisest niidist osa paistab pealpool, siis peaks seda ülemist regulaatorit jälle nõrgemaks keerama. Ja pistepikkuse osas öeldakse, et õhemale riidele lühem piste, paksemale riidele hõredam piste. Et kes on näinud õmblusmasinaid töötamas, siis ma ütleks, et see käsivändaga väntamine, isegi kui ma üritan siin kiiremini teha, eks ta sõltub pistepikkusest ka palju. Aga käsivendaga ventamine on siiski aeglasem kui need jalajõulmasinad ja elektrimasinad. Selline siis sai minu tutvustusmasina BMC 2M kohta. Et selline väga lihtne käsivendaga ja ainult sirget pistev tegev masin ta on. Aga toimib. Kardinaservad saaks kindlasti palistatud. Sitskleidi õmbleks ka kenasti valmis. Mida ma ei soovitaks teha sellise masinaga on veniva kanga õmblemine, et see tahab ikkagi siksaki, et kena välja tulla. Ja võibolla 2x2 meetrit lapiteki ma pigemini ei tahaks ka sellise masinaga teha, sest see käsitsi väntamine on ikkagi tuntavalt aeglasem kui jalgmasina või elektrimasinaga töötamine. Aga kui sul on peres selline ootamas uut elu, siis ma loodan, et ma sain lihtsamaks teha tema taaskord kasutusele võttu.